Маргарита Тахтопина улыңайлы библиотека тоғын жызы немес. Сергей Тюкбековтан қады олар қарыны спежей кейлшілер. Оларның пабылары қады түрейнер. Анынғар аға матыр туғанынынғар позы оқ шып салған газеті статьяларынды базы құмыртқы книгаларды қығырырғытың шүгірексін істегі. Тюкбек Сергей Семенович қызылға разға алды 1961 жылды 3 декабрды түрейн. Олардың семьяды бес балы болған. Сергей Мули, мында школы дөкірінді 5-ші классқа Кичигнонов сапырған. Аның 6-ші классың алай ол Бондаревский средний школы дөкірінген. Аның андағы школына тосқанда Сергей даштыптағы училищедер үгренерге пары бұпсыған. Тракторист специалізін алып, қызыл қарыс одағы совхозып тоғынған. Шалы шетпірған ол армия аның оқсығары 1980 жылды қабылған. Бір жыл базының аны Афганистан зырызы бұсқанар. Ол БМП-ның механик водителі болған. Автоколонаны арашылап барттыр. Маджахайтар атысқанды. Тағылардың атысқанды, ол бұмпы маң ойла жүрттірі пістің наводчик, чтобы оларды ұртаты болған же. Маневрлар жатып, танк, ой, бұмпызы минаға ұрты ойла дөбіз үлқалған. Болған ол шебіргі шеті июльді 1982 жылды. Үрен соңында аға Қызыл жұлдыз ордені жетірілген. Шып сылғаны раны түрен өскен шерінді. Мақаш ашажыны бей аймандағылар 14 жылар. 1990 жылды аның ады Қызыл қарыс оғалдағы өн орама беріліп барған. Бондаревтегі школдаға шарылған құмыртық шарды бар. Аймақтың күнінде дізен Шылысай 15 февральді Афганистанда жатқылған жердоқшыларын Сергей Тюкбековті, Владимир Будниковті сақысқа кешілер.